Du hëls der komplett onnéideg am Fong scho bal d'Botter vum Brout mat. Du bass 2-0 vir, kriss zwee domm Eelefmeter. Wéi schwéier war et duerno? Jo genau, also ech mengen mir hunn eng éischt, eng eng gutt éischt Hallschent gespillt, wou mer 2-0 vir waren an nach Occasiounen haten. Bon, déi hu mer net gemaach. Ech mengen et war der zwou, 3 100 Prozent scho nach. An da kriss de sou en dommen Eelefmeter nach just virun der Hallschent, 2, 1, an da weess de, Resultat 2, 1 ass ëmmer, ass ëmmer ganz knapp, jo. An perséinlech fannen ech, dass mer net gutt aus der Hallschent erauskomm sinn. Ech mengen 15 Minutte gebraucht hunn an dann natierlech och 2, 2. An ech mengen awer duerno eis Awiesslungen hunn duerno d'Spill entscheet, déi hunn eis richteg gutt gedoen. Et huet een awer haut emol och da gesinn, datt awer offensiv wierklech eng Top-Qualitéit do ass, well et huet déi Goler, déi erausgespillt hunn an esou, dat war propper, dat war schéin nozekucke vu baussen och. Ass dat elo mol dat, wat d'lescht Woch gefeelt huet? Jo, lescht Woch war einfach en Dag, wou näischt gaangen ass. Ech mengen, do muss jiddereen sech, do huet och jiddereen sech mat der Nues geholl. An mir hunn déi ganz Woch gesot, haut fänkt eist Championnat un. Lescht Woch war Faux pas an ech mengen, dat hu mer haut gutt gemeeschtert. Dat, dat deet gutt. Do si mer, si mer avancéiert.